à ceux qui font de petites fautes. Sois avare du moindre écart d'honnêteté, sois juste en détail. Voir des deuils, rire à côté, mentir pour un plaisir, tricher pour un centime, cela ne te fait rien perdre en ta propre estime. Eh bien, prends garde. Tout finit par s'amasser. Des choses que tu fais presque sans y penser. Vague improbité parfois inaperçue. Toi-même te font tomber. Sont des issues sur le mal. Et par là tu descends dans la nuit. Un lourd câble de fils misérables construits. Qu'est-ce que l'océan? Une onde après une onde. Un ver creuse un abîme. Un pot construit un monde. C'est brin à brin que l'aigle énorme fait son nid. Un tas de petits faits peu scrupuleux finit par faire le total d'une action mauvaise. Et d'atome en atome on empire, et l'on pèse, souvent, quand vient le jour du compte solennel, en étant qu'imprudent, le poids d'un criminel. Homme, conscience est une minutie. L'âme est plus aisément que l'hermine noircie. Le vrai, sans s'amoindrir toujours partout, entra. Ne crois pas que jamais, parce qu'on les mettra dans les moindres recoins de l'âme, on répétisse la probité, l'honneur, le droit et la justice. Devant les cieux qu'emplit un vague aspect d'effroi, surtout sans savoir qui, sans demander pourquoi. Le philosophe pleure, aime, intercède, prie. Il pense, il sonde avec sa prunelle attendrie le mystère. Il comprend que quelqu'un gémit là. Il parle à l'infini comme Jean lui parla. Il y penche son âme et par cette ouverture répand un sombre amour sur la vaste nature. Il bénit à voix basse en marchant devant lui toutes les profondeurs de l'ombre et de l'ennui. L'antre, l'herbe, les monts glacés, les arbres torses, les courants, les aimants, l'hydre aveugle des forces, les gens tremblants, les bois tristes, les rochers nus, l'air, l'onde et le troupeau des monstres inconnus. Il console, incliné, ce qui vit, ce qui souffre, et tous les noirs captifs invisibles du gouffre, et part dans l'être horrible aux effrayants alliés, enchaînés au carcan ou tirant des colliers. Il perçoit les soupirs des visions funèbres, il console et secourt plus bas que l'animal. Tendre, il fait du bien, même à ce qui fait du mal. Sans distinguer sur qui tombent ses pleurs, lui-même, n'étant qu'une lueur flottant dans le problème, il prie. Argile, chair, larve, et semble un rayon aux sombres yeux ouverts dans l'expiation. L'ardeur d'apaiser tout et sa sublime fièvre, il va, prophète ou non, qu'importe que sa lèvre est ou n'est pas le feu du céleste charbon. Il sait bien qu'on l'entend, qu'il suffit d'être bon, que les exilés rêvent la délivrance. Il passe en murmurant « Espérance, espérance ». Et toute la souffrance est un appel confus à son cœur d'où jamais il ne sort un refus.